Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Бадра Гәынба аплатформа «Урыстәыла алшарақәа ртәыла» адиректор хада Андреи Бетин дидикылеит, ирлацәажәеит аплатформа алҵшәақәеи ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи. Аҟазаратә усбарҭа «Сенеж» аршаҳаҭгақәа Аԥсны акоманда афиналистцәа рнапы иадыркит. Аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҟны. Аиааира згаз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра ақалақь аҿы аибашьратә фырхаҵара амузеи аартхоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа игәаларшәара иазкыз аиԥылара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аплатформа «Урыстәыла алшарақәа ртәыла» адиректор хада Андреи Бетин дидикылеит. Иара Аԥсны даҭааит аҟазаратә усбарҭа «Сенеж» аршаҳаҭгақәа акоманда Аԥсны афиналистцәа рыҭара иазку аусмҩаԥгатә ихалархәраз. Благодарю за ту поддержку, которую вы оказываете системным образом. Действительно, за этот небольшой промежуток проделана огромная работа. Сегодня мы все подводим итоги образовательного модуля. И сегодня в рамках нашего взаимодействия, очень тесного взаимодействия с главным нашим стратегическим союзником, с Великой Россией, за этим же стоят тоже люди, которые формируют этот высокий уровень взаимодействия, отношения. И в этом смысле мы и далее намерены нарабатывать ещё больше. Старт реализации тех уникальных проектов, я не побоюсь именно так назвать, которые мы провели за несколько месяцев на территории Абхазии, был дан при поддержке президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Именно уникальность этого проекта позволила нам сменить акценты и применить новый инструментарий в формировании, в том числе и в рамках кадровой политики. Бадра Зурабович, спасибо большое, что в своём плотном графике всегда находите время. Для меня это большая честь и уважение с вашей стороны, которое мы, безусловно, подвести не можем. Ещё раз вам спасибо большое, что когда-то обратились к Владимиру Владимировичу, и было принято решение по вашей инициативе включить нас в процесс ряда образовательных программ с управленческими компетенциями, создания ряда проектов по роду и подобию, методикам и технологиям, которые делаются в Российской Федерации. И сегодня, если вы позволите, я со своей стороны, как руководитель президентской платформы «Россия — страна возможностей» в России, как ректор мастерской управления «Сенеж», позволю себе, с вашего позволения, дать очень высокую оценку уровню и статуса компетенции всех тех участников, финалистов и, я скажу, даже не просто коллег, а друзей, которые проходят образовательные программы. Имею право об этом говорить, потому что как руководитель приходится сравнивать показатели тех или иных управленцев. И управленцы из Абхазии достаточно очень на высоком уровне. Ихыркәшахеит аҵарадырратә программа «Аԥсны акоманда» аицлабра. Уи аушьҭымҭацәа рнапаҿы ирыҭан имҩаԥгаз апрограмма ишахысыз атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Зынӡа ари аицлабрахь иаашьҭын 3000 инареиҳаны арзаҳалқәа. Аха 80-ҩык роуп апрограмма иалашәаз. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны алахәылацәа ирыман алшара аҵарадырратә модульқәа хԥа рхы рылархәра. Убасгьы Урыстәыла арегионқәа хәба рҿы астажировка ахысразы алшара ыҟан. Аханатә Аԥсны акоманда ахшыҩҵак Аԥсны Ахада иаԥшьгамҭан. Ари аус ацхыраара анаҭон Урыстәылатәи Афедерациа. Это не итог, это только начало. Это то, что нас делает единой командой, единой командой не по признакам политических, религиозных, национальных. Это единая команда единомышленников, которые переживают за свою страну, делают всё для развития нашего государства. Сегодня у нас уникальная возможность. Я хотел бы напомнить предысторию создания команды Абхазии. Действительно, Алхас, благодарю, что вы напомнили. Это была наша инициатива, моя инициатива. Было обращение в адрес руководителя Российской Федерации, президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина поделиться тем уникальным опытом, той методикой, которая создана сегодня в России по подготовке специалистов, кадрового состава, управленцев. Именно эта методика позволила нам, мне лично, взглянуть совершенно по-другому на многие вещи. Мы должны сегодня привлекать в рамках реализации государственной политики, кадровой политики, профессионалов, людей с разных областей, с разным видением и с новыми подходами к реализации и к решению тех задач, которые сегодня стоят перед нашей страной. Сегодня мы здесь находимся, как вы совершенно верно сказали, ни на каком не на финише, а на новом этапе старта. Но представить почти год назад, что это будет так, наверное, никто представить не мог. Даже мы с определённым своим опытом не могли. Это всё благодаря вашей вере, убеждённости и тому, что вы приняли решение однозначно, бесповоротно каждый день трудиться на благо народа Абхазии. И вы нас заразили этой верой. Спасибо вам большое. В вторую очередь хочу поблагодарить президента Российской Федерации Владимира Владимировича за принятое решение и реакцию на инициативу Бадра Зурабовича и непосредственно команду нам для того, чтобы мы поделились всем опытом, навыками, методиками, технологиями, инструментами, всецело передали их в Абхазию. Не просто передали, а сегодня создано юридическое лицо, оно «Команда Абхазии», которое, убеждён, что в ближайшие годы станет полноценным, самостоятельным, уже сегодня является, но передаст весь опыт России — страны возможностей и самостоятельно будет реализовывать все проекты. Ну и, конечно, я не могу обойти ни в коем случае стороной Сергея Владимировича Кириенко, который помог весь этот путь и мне, и всей команде, которая с вами работала, пройти, как мне кажется, достойно. Эту оценку скажете вы, потому что он ваш земляк, да, и научил нас по-настоящему не разумом, а сердцем любить Абхазию. И думаю, что благодаря этому сегодня, в том числе, вместе с вами здесь. Аџьарныҳәеи абҵарамзеи ирыбжьанакыз аамҭазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахатә лагала 11 миллиарди 800 миллиони мааҭ артәеит. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿурԥшуазар, миллиардки 400 миллиони рыла еиҳауп сынтәа. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара азеиԥш ԥхьаӡараҿынтә 6 миллиардк ҟалеит. Абри атәы аанацҳауеит афинансқәа рминистрра. Апроект «Аԥсҭазаара» ахьӡала Мрагыларатәи афронт аӡыргара мҩаԥысит Очамчыра араион ахадараҿы. Аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҟны аиааира згаз апроект Очамчыра ақалақь аҿы аибашьратә фырхаҵара амузеи аартразы ажәалагала ҟарҵеит. Уи адгылара аиуит араион ахадареи аҳәынҭқарреи ауаажәларреи аветеранцәеи рҿынтә. Аџьынџьтәылатә еибашьра ахҭысқәеи аҭоурыхи зныԥшуа «Ахьӡ-аԥша» амузеи Очамчыра араион аҟны аартразы агәҭакы ыҟан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы. Аха афинанстә еиҵахара иахҟьаны ари азҵаара иахьа уажәраанӡагьы иӡбамкәа иаанхон. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа араион напхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы «Ахьӡ-аԥша» амузеи аартра иҽазикит. Ақалақь агәҭаны иалырхит ахыбра дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥгьы. Беслан Бигәаа Владимир-иԥа иаԥиҵаз аус ала ҳаауеит, иаԥҵан, убри хықәкыс ирыман амузеи Очамчыра араион иҳамаӡамызт, нас ари Очамчыра араион азы мацара акәӡам, ари хҭыс дууп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Мрагыларантәи афронт, ижәдыруеит, са саасҭа еиӷьны абра итәоу аиҳараҩык ҳџьабаа збаз, Аԥсынра ацәгьара ҳанҭагылаз, агәаҟра аамҭа ду ҳанҭагылаз, аиаша азыҳәан, аиааира ҳзаазгаз аџьабаа дуӡӡа збаз шәара шәоуп, шәа шәаара еиӷьны издыруада уи шаҭахыз. Ҳазҭоу ашықәс азы имҩаԥысуаз «Аԥсны арҿиаҩцәа» захьӡу аицлабра гәыԥҩык араион ауааԥсыра рҽаладырхәит «Ахьӡ-аԥша» амузеи аартразы апроект рыманы. Араҟа «Мрагыларатәи афронт» захьӡу апроект аиааира агеит. Аицлабра «Аԥсны арҿиаҩцәа» аҟынтәи иазоурыжьраны иҟоуп 5 миллион мааҭ. Иара убасгьы амузеи аартра иахаҵгылеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Ҳәарас иаҭахузеи, арҭ аԥарақәа азхаӡом ахыбра ҿыц ргыланы амузеи аԥҵаразы. Убри азы араион ахадара иазоунажьит х-уадак аамҭала амузеи ахьаадыртуа. Иара убасгьы аҳәынҭқарра анапхгара аҟынтәи амузеи аазыртуа 14 миллион мааҭ рыҭахоит. Нас иара аҭыԥ алхны иҳамоуп, еилкаауп, аха ахарџь рацәаны иаҭахоит, нас уи иахьатәи аамҭала иақәыршәаны амузеи аргылара аамҭагь хәыҷык агоит, ахарџьгьы маҷымкәа агоит, аха аҳәынҭқарра аганахьала, уи аганахьала ахаҵгылара ҳамоуп. Ҳара убыс иҳаӡбеит, нас уи амузеи ҳаргылаанӡа администрациа хуадак азоунажьит, ауада, нас, адуқәа, убра абри дара ироуз агрант иалырхәны, убри аамышьҭахь даҽа 14 миллион аԥара азоушьҭхоит, аԥарақәа, нас, ҳаԥшаахьеит ҳҳәар ауеит, избанзар апрезидент, ишыжәдыруа еиԥш, абри азҵаара дазҿлымҳауп, апремиер иҟынӡа инаҳгахьеит, аспикер идыруеит, аԥара ԥшаахоит, амузеи ҳаргылаанӡа убри хуадак иахьатәи аамҭала иақәшәо, нас ишаҭаху убра зегь ҟаҵатәхоит, абарҭ дара рахьҽзалырхәыз апроектгьы, убарҭ аԥарақәагьы убрахь иалаҵаны, нас апроекторқәа роума, астеллажқәа роума, нас иаҭаху амузеи зегьы аекспонатқәа еизаҳгарц азыҳәан, убра иаҭаху зегьы аусурақәа мҩаԥганы иҟаҳҵоит. Уи хара имгакәа абыржәы иааиуа ашықәс азыҳәан ҳалагоит, нас иара уи аамышьҭахьгьы амузеи ԥшӡала ианҳаргылалахьак, иара, нас, корпус ҳасабла иаанхоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш амузеи аартра аџьабаа рацәеи аҭакԥхықәра ӷәӷәеи зҵо усуп. Араҟа ицәыргақәҵахоит 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахҭысқәеи араиони ақалақьи рҭоурых зныԥшуа аекспозициақәа. Урҭ реизгарагьы аамҭа маҷымкәа иаҭахуп. Дара ирыдрыԥхьалоит ақыҭақәа рхадацәа, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа. Аминистерство иустициа аҿы иахьа ақьаад ҳауит, иара амузеи, Очамчыра араион аибашьра афырхаҵа ахьӡ-аԥша амузеи захьӡу ҳәа. Убра саазааҭгылан исҳәар сҭахуп, нас ижәдыруа усоуп, абри Беслан Владимирович Бигәаа иџьабаа рацәоуп абри амузеи ҟаларц азыҳәан аԥхьатәи амшқәа инаркны ивагылаз абри азҵаара Кәыкәскьыр Леила Иуриевна лоуп, убригьы шәасҳәар сҭахуп. Абра ирацәоуп, нас, убри аус аҿы аӡә далахысхуеит ҳакәӡам изысҳәо. Абра идтәалоу зегь шәнапала акын, уа зегь аџьабаа алазбалаз абри иаҭахуп ҳәа зыӡбаз ауаа шәоуп. Амузеи аартра изызҳауа абиԥара рзыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп, избанзар дара ҳмилаҭ рҭоурых иазхьанарԥшуеит ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Ари аибашьра Мрагыларатәи афронт, Мраҭашәаратәи, нас ҩ-фронтк иаҟаз аҟны аԥсуаа рҽеизган Очамчыра араион ахырӷәӷәарҭақәа нкыланы иҟаз аҭоурых, 500-ҩык рҟынӡа ахацәеи аҳәсеи еибашьуаз рхы ақәырҵеит, Мрагыларатәи афронт аҟны иҭахеит. Ҳаԥсуа ҭоурых аҟынтә сара сгәаанагарала ишызбо ала, ари иахьатәи аицәажәара, уаҵәы иҟаҳҵо аус инхоит абиԥарақәа рҟынтә зқьышықәсала ихадоу усуп. Акызаҵәык, нас, 30 шықәса еиҳауп абри ҳаибашьра еилгеижьҭеи Мрагыларатәи афронт аҟынтә иахьа иахьҳалымшаз абри аҩыза аҭыԥ, аҭоурых ҭыԥ аҟаҵара, хымԥада, алшарақәа маҷзар акәхарын, даҽакалагь уазнеиуазар, уажәтәи аамҭаз, иахьатәи амш азы иҟаларц иҟазар акәхарын, аџьабаақәа рацәантәуп, ара хьыӡла салагаӡом аҳәара, ҩазнык-ҩынтә еиҭарҳәахьеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит убарҭ ауаа аџьабаа зызбаз иахьатәи амш ҟаларц азыҳәан. Амузеи аартра азгәаҭоуп ҳазҭало ашықәс лаҵарамзазы. Уаанӡа иазгәаҭоуп хыԥхьаӡара рацәала аибашьра аветеранцәеи ареспублика аҩныҵҟа иҟоу егьырҭ амузеиқәеи рнапхгаҩцәа злахәу аиԥылара амҩаԥгара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алитературатә бызшәа аизырҳараҿы, амилаҭ журналистика аҿиараҿы зааԥсара ду Рауль Лашәриа иԥсы ҭазҭгьы сынтәа 80 шықәса ихыҵуазаарын. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит Рауль Лашәриа игәаларшәара иазкыз аиԥылара. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Хнагәыԥҳа. Имҩасны ицап нас. Ашықәсқәа еишьҭала, мышкызны урҭ амра ԥагьақәа рҿы снаӡап, сыцәгьа, сыбзиа, ишәҭааз, дад, милаҭла саԥсыуоуп ҳәа, са сӡаны сыҽхәап. Ажәа иалху абаҟа еснагь абаҟақәа зегьы иреиҳауп. Рауль Лашәриа илиршеит ус еиԥш иҟаз абаҟа ачаԥара. Аусмҩаԥгатәахь иааиз уажәы-уажәы иргәалашәон Рауль Ӡыкәыр-иԥа идҳәалаз ахҭысқәа: иԥхарра, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, игәхьаагара мцаха ирыцроуп. Ауаҩы ахӡыргара иашьҭам. Еснагь абри ҳҳәынҭқарра аҟны ажәлар рзинқәа рыхьчара азыҳәа аполитика цәқәырԥақәа иҟаз зегьы рҟны иалахәыз, аҵаҳәа ҟазҵоз, аԥхьагылара зҭахымыз, зуаҩра зегьы ламысла еиҿкааз Рауль Лашәриа ихьӡ ахьырҳауа дарбанзаалак дыздыруаз рлакҭа лашарак хылоит, избанзар ицқьара здыруаз аԥхьа ухаҿы иааиуеит. Кәтол иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа аӡәы дааиҵамхо ажәа иҿан, ибызшәа беиан. Иуа Коӷониа ихьӡ зху абжьаратә школ даналга, дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә апедагогикатә институт афилологиатә факультет, аҳәаанырцәтәи аҟәша англыз бызшәа адырра азанааҭ ала, аха иҵара алгара иамраӡакәа, аԥшьбатәи акурс аҟынтәи арра дыргоит. Дақәшәоит усҟантәи аамҭазы мацара акәымкәа, иара иахьагьы даараӡа ихьанҭоу архәҭа, амшынтә авиациа. Хышықәса инарыцны уаҟа арра маҵзура дахысуан. Аԥсныҟа даныхынҳә, изанааҭ хада англыз бызшәа адырра ихамыршҭкәа илиршеит иҵара ацҵареи аинститут қәҿиарала алгареи. Рауль Лашәриа англыз бызшәа бзианы идыруан. Ашколгьы, аинститут аҿгьы англыз бызшәа аҟәша акәын аԥсуа-англыз бызшәа дызҭаз. Таиф Аџьба анемец бызшәа дырны, анемец бызшәа антәи Ҳоетеи Ҳаинеи шеиҭеигоз еиԥш, Аҵнариеи шеиҭеигоз еиԥш, убыс Рауль Лашәриагьы иреиҳомызт акәымзар, уаҩы хӡырымгак иакәын. Са избон англыз классикцәа, еиҳарак апоезиа, дара рыбызшәала, оригиналала даԥхьаны аԥсшәахь аиҭагара иҽызикқәаз, иқәҿиақәаз. Уи са иабаздыруеи, аха егьырҭгьы ирымбеи, англыз бызшәа здыруазгьы. Иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа рзы аҳәаанырцәтәи абызшәала ицәажәоз аҟаԥшьқәа длаԥшықәҵаны дрыман, ишьклаԥшуан. Аусҳәарҭақәа зегьы рҟны ақырҭқәа хаԥаны иҟан, аԥсуа дырдыркылаӡомызт. Изанааҭ ала аусурҭа анизымԥшааӡа, раԥхьаӡатәи иџьатә усура ахациркит Очамчыратәи араионтә газеҭ «Акоммунизм» ахь аҟны. Аха мызқәак рыла аусура даҟәыҵыр акәхеит, аредакциа аҩныҵҟа иҟалаз ҭыӡшәақәак ирхырҟьаны. Мызқәак усурҭада ддәықәын, нас апоет Борис Гәыргәлиа ицхыраарала аусура далагоит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы еиҭагаҩыс. Уаҟа инеиԥынкылан 10 шықәса аус иуит. Аиҭагара аус инапы шалакызгьы, аамҭакала дыҟан аидеологиа аҟәша аиҳабыс, нас алитературеи абзазареи рыҟәша аиҳабыс. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаадырт, уи аредактор хадас дҟарҵеит. Убраҟагьы 10 шықәса инарзынаԥшуа аус иуит. Иахьа ателехәаԥшцәа иддырбо аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахьӡ зыӡбаз Рауль Лашәриа иоуп. Рауль еснагь иажәа иалан. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ажәлар рзы дҿырԥшыгазар акәын, ҟазшьала, хымҩаԥгашьала. Шәара шәаԥсуоуп, шәҿырԥшыгазароуп зегь рзы, ҳәа реиҳәон ҿыц игылоз аҿар. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаазго иароуп ҳәа реиҳәон Рауль. Рауль иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара аныԥшуан ипоезиа, ижурналисттә баҩхатәра. Уи еснагь игәы иҵхон егьырҭ амилаҭқәа ижәлар раҳаҭыр ларҟәны ианрызныҟәоз. Изанааҭ қәкыс-ҵакыс иамаз иԥсадгьыл амаҵ азура акәын. Рауль бзиа ибомызт цәала ацәажәара, арҿиара аус аҿы еиԥш иԥсҭазаараҿгьы. Ари ицәтәымыз ҟазшьан. Иара иажәа иалан, ажурналист ирҿиара азкызароуп ауаҩы идунеи аарԥшра, атәым ажәа аламҵакәа иҟазшьа аҷыдарақәа раарԥшра. Ибаны дынхомызт арҿиаратә амц. Рауль Лашәриа иара убас аус иуан ажурнал «Алашараҿы», аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҟны аредактор хада ихаҭыԥуаҩыс, агазеҭ «Еҵәаџьааи» ажурнал «Аҟәеи» рредакциақәа рыҟны, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алитературатә фонд деиҳабын. 16 шықәса дырҭагылан Рауль Лашәриа ақьаԥҭа ҳәа хьӡыс измаз раԥхьаӡатәи иажәеинраала аникьыԥхьыз. Еиуеиԥшым ганқәа рыла ихцәажәар ҟалоит Рауль Лашәриа. Ну, журналистк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит, поетк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит. Аха сара аԥхьа исыргыло иуаҩроуп. Ижурналистрагьы, ипоезиаҿгьы ари ӷәӷәала ианыԥшуп. Сара исыздыруам, Рауль идырны изымдыркәа акы ҟаиҵазар, аха идырны аӡәы цәгьарак изиуит ҳәа. Уи аҩыза ҟалашьа амамызт. Ус исыԥхьаӡоит. Уи, ҳәарас иаҭаху, ианыԥшуан ирҿиаратә зегьы. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы ара ирҳәеит, исыргылоит иџьабаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан апоет дыҟан Мрагыларатәи афронт аҟны. Ихы-иԥсы, иламыс дырцәыбнамлакәа илшоз зегь ҟаиҵон. Дызлаԥшыз ахлымӡаахқәа ирхылҿиааит аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз ишәҟәы «Аԥшақәа ргәил иану иажәеинраалақәа». 2005 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала аԥсуа литература арҿиараҿы илагалазы Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ахьӡ зҭынхаз аԥсрада иааиуеит. Рауль Лашәриа иҭынхеит хҩык аԥҳацәа. Урҭ руаӡәык ҳколлега Елана Лашәриаԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналиступ. Дахьӡеит абдура абара. Аԥсуа ҭҵааратә институт ҳара ҳҭаацәара рзыҳәан игәакьоу хыброуп ҳәа сҳәар гхахаӡом, избан акәзар, акыр шықәса инеиԥынкыланы араҟа аус иуан саб, уимоу, аԥсшьара мшқәа рзгьы данаауаз ыҟан, ашьыжь шаанӡа абрахь игәы ихон, иахьатәи ахәылԥаз иалахәуп акыр шықәса инеиԥынкыланы иара аус ицзухьаз ауаа, еиуеиԥшым арҿиара ахырхарҭақәа рҟны изааигәаз, ивагылаз, ибзианы иидыруаз, ибзианы дыздыруаз, иара иҳәаны иаҳдыруаз рацәоуп, рҩызара иазкыз, русеицура иазкыз. Ҳәарада, усҟантәи аамҭақәа даҽакын, абзиабара агәыблра даҽакын, аха абарҭ агәалашәарақәа идырҿыцыз рацәоуп, хаҭала сара сзыҳәаны, иаԥшьызгаз, еиҿызкааз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟаларц азыҳәан адәы уанықәу хьык уаԥсазароуп. Рауль Лашәриа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, иҭоурых шәҟәы дуӡӡак ианӡалом. Инуҵаз акәым, ишнуҵаз ауп рҳәоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы Жәлар Реизара ахеилак аиҳабы Резо Занҭариа аусутә еиԥылара мҩаԥигеит. Аиԥыларахь инаԥхьан Новосибирсктәи аҳәынҭқарратә техникатә университет атехнологиатә факультет адекан Андреи Тиурин, амехатроникеи автоматизациеи рфакультет адекан Михаил Вильбергер, Жәлар рдипломатиа Аԥснытәи ацентр аиҳабы Татиана Савченко уҳәа, иара убас аҭыԥантәи аҵарауаа. Аилацәажәара иалахәыз зквалификациа ҳараку специалистцәа рзыҟаҵареи еицырзеиԥшу аҭҵаарадырратә программақәа ахархәара рзуреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны анхацәа ацхыраара рыҭара иацҵоуп. Ашықәс анҵәамҭазы Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп атехника маҷ. Атендер аҿы аиааира згаз аусҭгылара знапы алаку анхацәа ирызшахоит. Уи аахәоуп ареспубликатә биуџьет аԥарала. Абар хышықәсоуп ас еиԥш атехника ҿыцала ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа еиқәнаршәоижьҭеи. Сынтәа ацхыраара рыҭахоит 100-к инареиҳаны Аԥсны араионқәа рҟынтә аусҭгылаҩцәа. Урыстәыла иҭрыжьу атехникоуп, имаҷу атехника, имаҷу атракторқәа, нас амотоблокқәа, иара абас ирыцрарҳәақәа, уажәы цифрала уҳәозар, зынӡак сынтәа иарбоуп 28 атрактор хәыҷқәа, 126 цыра мотоблокқәа, 600 цыра инеиҳаны иацрарҳәо амаругақәа. Ари ҳара апроект иалахәқәо ирдыруазар сҭахуп, уажәы 30% рҟынӡа атехника ааргахьеит, нас ари иаҵанакуеит 100-ҩык инареиҳаны апроект иалазҵақәаз, убри аҟынтәи нас апроектқәа ирацәоуп. Ари есышықәса, хышықәса аахижьҭеи ҵыԥхгьы абыржәы еиԥшоуп иара атехника анаҳшаз. Иара абри апроект иалалаанӡа, инеиаанӡа иҭырҵаауеит, иахьнеины абри акомиссиа иалахәу ҳаспециалистцәа абарҭ зегьы-зегьы рҟны рыҩны инеихьеит. Дара рхаҭа ирдыруеит, нас ираҳахьеит, абри атехника изырҭаху аус ыҟазароуп. ма ҳара ҳапрограмма иалахәу абаҳча, аусура, нас арахә аарыхра аҟны иҭахызароуп, ма иара ихаҭа иаԥиҵахьоу аусура ақыҭаҟны, нас ажәакала, ихы иаирхәо атехника абри ԥсыхәа имаӡам абри ада ҳәа абас иазгәаҭаны иҟазҵаз абарҭ роуп. Ус баша абри атехника сҭахуп, трактор ԥшӡа хәыҷык соур, џьара схы исырхәап ҳәа акәымкәа, абас ауп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала ҩ-автобуск рыҭоуп Гагреи Гәдоуҭеи араион ақыҭа ашколқәа. Иара убасгьы Абгархықәтәи абжьара ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥысуеит. Иахьа даара агәахәара ду ҳамоуп Абгархықә ашкол аҟны. Ари даара акрааҵуеит ҳазыԥшижьҭеи ас иҟоу аусхкқәа. Угәы имахәаратә иҟам иахьа имҩаԥысуаз зегьы, уи ашкол ахыб аиҭашьақәыргылара, аиҭарҿыцра, аԥсахра ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа. Иара убри адагьы, ашкол аԥенџьырқәа, аҩныҵҟатәи аусқәа амҩаԥгара, ара иаахтны иаҳҳәар иашоуп, ашкол аҭагылазаашьа даара ицәгьан, аха иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ибзоурала, Бадра Зураб-иԥа Гәынба ибзоурала арҭ аусқәа зегьы амҩаԥысра иаҿуп, ижәбарҭоуп, ара ашкол ахыб шьҭа иԥсахуп, аԥенџьырқәагьы ԥсахуп, убри амышьҭахь, нас, аҩныҵҟатәи аусқәагьы хәыҷы-хәыҷла иаҿуп. Иахьа абри ашкол аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба ибзоурала ишаиуз автобус ҿыц. Иҳамаз автобус даара иажәын, ахәыҷқәа рныҟәгара азыҳәан еиуеиԥшым апроблемақәа ҳнаҭон, аха сгәы иаанагоит, иахьарнахыс уи апроблема ҳауӡом. Иара автобус нас ашкол иадҳәалазаауеит, абаланс аҵара ҟәшаҟны иқәгылазаауеит, нас ахылаԥшра аганахьалоума, зегь рылоума, уи нас шьҭа ҳарҭ иаҳусуп, убри зегьы нас ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгоит. Автобус аныԥхасҭаха, ахәыҷқәа ирцәыцәгьахеит ашкол ахь аара, избан акәзар, излаҳалшоз ала, нас, ҳара аҭаацәа, ҳара ҳабжьара ҳаицәажәон, излаҳалшоз ала ҳхәыҷқәа ҳгон, аха ианыԥхасҭаха, аҩны итәоу иалагеит, ашкол бжьаҳажьуа ҳалагеит азыҳәаны, абас аҳәара ҟаҳҵеит Бадра Зураб-иԥа ишҟа, авидео ҭыхны, ахәыҷқәа дара, нас, ирҭаххеит раԥхьаӡа акәны, ҳрацәажәаны, ус иҳаӡбеит иҭаҳхыртәыз. Дара роуп агәазыҳәарагьы зауз уи. Нас авидео анҭаҳгыла, нас Бадра Зураб-иԥа адырра ҳаиҭеит ҳазҵаара шыӡбаху. Егьсызхаҵом, аиаша шәасҳәап, ҩымз иҭагӡаны ари апроблема ӡбахеит. Иахьа автобус ҿыц ари ашкол ахь иаҳзааит, ҳара ахәыҷқәа аҭагылазаашьа рымоуп ашкол ахь ицаратәы, иааратәы, рыҩныҟақәа рахь. Анацәа зегьы ҳахьӡала иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Бадра Зураб-иԥа ари аҩыза, ҳхәыҷқәа ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьриҭаз. Апремиа аԥхьагылаҿы алҵшәақәа еихшьаалахоит ԥхынҷкәын мза 27 рзы. Акомиссиа ҷыда аминистррақәа, аҳәынҭқарратә еилахәырақәа, аӡбарҭақәа, аҭыԥантәи ахадарақәа, Жәлар реизара аиҳабыреи русбарҭақәа, апрокуратура ахада, ателерадиоеилахәыра русзуҩцәа аҿарацәа рҿынтә иреиӷьу алнахуеит. Убри инаҷыдан еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы иреиӷьу аспортсменцәа, амилаҭтә ҵыҟаҵаҩцәа, ахҳәааҟаҵаҩцәа алкаахоит. Хазы адипломқәа ранашьахоит аноминациақәа «Ашықәс агәыӷырҭа», «Аҿартә аԥшьгамҭақәа рыԥхьагыла» рҿы аиааира згаз. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Иааиуа амш азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит ҳәа арыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ҽынла 4-10, уахынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.